Ha usa nga baryo nga matahom ngan mahilom ha Barangay Pierdos, Catbalogan City, nag-uukoy an duha nga magsangkay nga hi Kayla Radin ngan Maria Palad. Usa ka adlaw, nag-utang hi Maria Palad hin kwarta kan Kayla Radin tungod han iya personal nga panginahanglan. Nagsaad hiya nga iya dayon ini babayaran kon may kwarta na hiya. Pero samtang nalabay an mga adlaw ngan mga semana, waray gihapon hiya magbayad han iya utang. Tungod hini, nagtikang na magduda ngan mag-isog hi Kayla Radin. Usa nga gab-i didang Pebrero 30, kumadto hi Kayla Radin ha balay nira Maria Palad para sumukot han utang. Ha tinikangan, normal la an ira pag-istorya, pero samtang nag-uusisa hi Kayla Radin han utang, nagtikang pag-init an ira diskusyon. Samtang naglalabay an oras, nagtikang an tensyon ha ira. Nagdako an ira tingog ngan nagin emosyon an ira pag-istorya. Ha kasinang han kasubo, ginbuno ni Kayla Radin hi Maria Palad nga dara han iya emosyon. Han nakita ni Kayla Radin nga damo an dugo ni Maria Palad, nahadlok ngan nabaraka hiya. Diri hiya maaram kon ano an iya bubuhaton, sanglit dali-dali hiya gumawas ngan umuli ha ira balay. Han pagkaaga, nakita han usa nga kapitbahay nira Maria nga waray na ini kinabuhi. Gin-report dayon ini ha pulis ngan nagtikang an imbestigasyon. Maupay nga aga, hi ako hi Investigator Rochelle Yusar. Ini nga interrogation may-ada ini kalabutan han pagkamatay ni Maria Palad. Sigurado ka, Radin, nga magsusumat ka hin kamatuoran? Oo, ma'am. Magsusumat ako hin kamatuoran. Kilala mo hi Maria Palad? Maria Palad? Ha? Hin-o hi Maria Palad? Ayaw pagginuwata, Radin. An imo sangkay nga nakita nga patay ha ira kalugaringon nga balay. Ah, oo. Oo, kilala ko hiya, ma'am. Pero waray ako han pagkamatay niya. Promise, ma'am. Nakain ka han alas 8 han gab-i? Ha balay la ako, ma'am. Sigurado ka? Kay may testigo nga nakakita ha imo nga kumadto ka ha balay nira Maria. Diri. Waray ako kumadto ha ira. Bangin nagsasala la ito nga tawo. Ini nga jacket, imo ini? Nakita ini didto ha balay nira Maria, kon kakan-o nahitabo an pagpatay. Ma'am, ginrerespeto ko ikaw, pero diri ak sugad hito nga tawo nga namamatay. An dugo nga hanini nga jacket is an siya an dugo han biktima. Dugo? Ha? Dugo? Siguro tikang han manok ito nga gin-ihaw namon. Nasiring ka diri ini imo jacket. Tas nasiring ka liwat kanina nga waray ka gumawas ha iyo panimalay. Nag-away kamo tungod han kwarta, tama? Nag-aaway la kami, pero diri seryoso. Ano an nahitabo didto ha ira balay? Nag-away kami, nga nakit-an ko an kutsilyo dida han ira lamisa. Tas an akon ginkuha, kahuman ginbuno ko ha iya, pero nadara la ako han akon emosyon. An imo mga yakan ngan an imo ginbuhat, Radin, diri nagtutugma tikang ha tinikangan. May katungod ka nga kumuha hin abogado. Salamat han imo kooperasyon. ma'am. Nasayop ako.